Let me check with you again. I'm gonna be your translator for this session. Can you hear me? Hello. Uh, Hello, can you hear me right now? Yeah, yes, I can hear everyone clearly. I think I'm right on my side. Yes, I'm gonna be your translator for this session. So you just communicate with us in English, and then I will translate for it to for into Thai for every audience here. Mhm. Uh, I'll, you I'll appreciate your service as you translate for us. yes. So I'll get the speed from you. Feel free to stop me so that I don't find myself moving fast. Uh, Maybe you could go a bit you could go a bit slower. I think I can follow up. I'll appreciate it. Uh, So, right? Yeah, you can proceed. You may proceed. okay, so I can start now. Greetings, everyone. Thanks for this opportunity to share something around cooperatives in terms of the digitalization journey for cooperatives in Eswatini. So my presentation, I think I've got few slides that I will share today. เมื่อสักครู่นี้คุณฟาน่าก็ได้แนะนำตัวเองนะครับครับก็เดี๋ยวจะเริ่มการนำเสนอกันเลยนะครับครับ next please Maybe I'll start with background, who I am. Myself is Peter Sofana. yes you may speak now Peter Sofana from Eswatini. I work for a SASCO, which is an apex body for cooperatives. We have 3 bodies in Eswatini, which are apexes. One for multi-purpose, which is agricultural, and one for youth. And the one that I work for is the financial for savings and credit. อืม Maybe one will say I yes hold a yeah, but could you please go a little bit slower sorry for that okay. One is working for I've worked for a construction firm before, and I work for a maintenance mall building the biggest mall in the country. And I've also worked for the micro project, which is a government entity. Then I joined the SASCO. อ๋อตอนนี้คุณฟาน่าก็ได้แนะนำประวัติการทำงานของเขานะครับครับ Currently, I hold a business information technology associate degree. Also pursuing accounting BCom. แล้วก็คุณฟาน่าตอนนี้ครับก็ได้เรียน Associate Degree ในเรื่องของระบบสารสนเทศทางธุรกิจนะครับแล้วก็ได้ตอนนี้กำลังศึกษาปริญญาตรีด้านบัญชีอยู่นะครับ The idea for the combination is to ensure that we get to systems audit within a short space of time. ครับตอนนี้ก็คือตอนนี้ก็คือเพื่อทำให้ตัวเขาเองมีความเข้าใจในเรื่องของการทำ IT Audit นะครับแล้วก็เรื่องกระบวนการทำบัญชีครับ Yeah, because everything now runs through technology. Technology has become the backbone of every organization. เพราะว่าตอนนี้เรื่องของเทคโนโลยีมันเป็นเรื่องที่สำคัญและมันเป็นเรื่องที่ทุกคนตอนนี้ก็คือผู้ทุกคนต้องใช้มันครับ Which now requires that we get people that will understand the financial controls, also the systems operations. ครับมันจึงเป็นเรื่องสำคัญที่จะต้องทำให้คนที่อยู่ในกระบวนการคนที่จะเข้าไปอยู่ในกระบวนการต้องมีความเข้าใจในเรื่องพวกนี้ด้วยครับ So hence, and now I'm part of this project of ครับ SASCO. ครับถ้าคุณฟาน่าก็เลยมาอยู่กับโปรเจกต์นี้ครับ
Maybe let me get to a SASCO. A SASCO, like I've said, was established in 1988 while I was not born. ตัวตัว ESASCO เนี่ยครับเป็นหน่วยงานที่ถูกตั้งขึ้นในปีคริสต์ศักราช1988นะครับ At least my parents is also part of the founding members. At least I'm proud to be working for the Apex as well. ครับ Currently, we are serving over 25,000 primary members from different cooperatives across the Swatini through our systems. ก็คือตัว ESASCO ครับก็คือให้บริการสมาชิกสหกรณ์ที่อยู่ในพื้นที่ของเอสวาตินีทั้งหมดนะครับ The benefit of also of also that what we are getting is that we in terms of technology, at least most of the new technology comes through the Apex. We feel like we are now leaders in the space. We are leading the change as a SASCO. ESASCO เนี่ยในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่เป็นหน่วยงานกลางในการดูแลสหกรณ์ของเอสวาตินีนะครับก็เป็นผู้ที่ทำหน้าที่ในการขับเคลื่อนเป็นผู้นำในการขับเคลื่อนการใช้งานเทคโนโลยีในบรรดาสหกรณ์เนี่ยของเอสวาตินีครับ I will highlight more about that. So today I'll touch 3 points, key subtopics, which is the core banking implementation and the digital transformation benefits and the integration capabilities. วันนี้คุณฟานาก็จะนำเสนอ3เรื่องนะครับเรื่องแรกก็คือการนำระบบ core banking มาใช้นะครับแล้วก็อีกเรื่องก็คือประโยชน์ที่จะได้รับจากการทำ digital transformation แล้วก็อีกเรื่องก็คือความสามารถในการเชื่อมโยงระบบนะครับ Let's start with the core banking implementation. Under core banking implementation, what is very critical is it's not the system itself, but is the selection to say what are the things that we are looking for? Why are you looking at those features? So that how long will you want to use the core banking? สิ่งหนึ่งที่สำคัญในการพิจารณาเนี่ยของระบบนี้ครับเราต้องพิจารณาว่าเราตั้งใจจะใช้ระบบนี้อย่างไรแล้วก็จะใช้ระบบนี้ไปนานขนาดไหนครับ For us as a SASCO, we did a proper procurement where we shortlisted 5 vendors. After shortlisting the 5 vendors, these are the 4 key points that we were looking at. The first one is agility and configurability. The second one is cost-effective solution. The third one is API-driven integrations. And the last one was security features. สี่เรื่องที่เป็นเงื่อนไขในการพิจารณาในการที่จะเลือกระบบไหนมาใช้งานเป็นระบบ core banking นะครับก็คือสิ่งแรกที่จะพิจารณาคือเรื่องของความคล่องตัวและความสามารถที่จะกำหนดค่าเพื่อให้มันเป็นไปตามสิ่งที่สหกรณ์คือในเอสวาตินีเนี่ยครับจะมีคำว่าสหกรณ์ออมทรัพย์และสหกรณ์เครดิตเนาะครับจะให้ไปตามที่สหกรณ์กลุ่มนี้ที่ขอเรียกว่า SESCO เนี่ยต้องการนะครับแล้วก็อีกอย่างก็คือตัวระบบนี้ต้องเป็นระบบที่มีราคาที่จับต้องได้แล้วก็สามารถที่จะนำมาใช้ได้โดยมีแค่กับราคาสมเหตุสมผลเนาะแล้วก็อีกเรื่องนึงก็คือระบบนี้ต้องเป็นระบบที่เปิดให้รองรับการเชื่อมโยงด้วย API ซึ่งจะทำให้แอปพลิเคชันต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาเชื่อมใช้ได้แล้วก็จะต้องมีความปลอดภัยตามสมควรเพื่อป้องกันไม่ให้มีผู้ที่ทำธุรกรรมโดยไม่ได้รับอนุญาต So when we speak of agility, we're looking for a flexible system that will allow customization because we didn't want to have a system that will do everything at the moment, but we want a system that will do everything even in future. เราต้องดูเรื่องความคล่องตัวและความสามารถในการปรับแต่งเพราะว่าระบบนี้มันไม่ใช่ระบบที่เราจะเอามาใช้ทำงานแค่วันนี้แต่มันจะเป็นระบบที่เราจะต้องเอามาใช้เพื่อทำงานหลังจากนี้ต่อไปเรื่อยๆครับ So hence we look at the agility and configurability of the system. Is it adaptable to change or it will take us to invest again to bring new changes? เราก็เลยจะดูว่าระบบที่เรากำลังคัดเลือกอยู่เนี่ยเป็นระบบที่เอามาแล้วสามารถใช้และสามารถขยาย
ต่อไปได้เรื่อยๆหรือว่าเป็นระบบที่ถ้าเราจะทำความสามารถใหม่เราต้องจ่ายเงินเพิ่มเพื่อทำครับ Then we look at the cost-effective solution. Is it affordable? Is it gonna be able to run in a shared platform so that each and every cooperative can get high quality, but in a lower rate as we federate with other cooperators. อีกอย่างก็คือเราต้องดูว่าระบบเนี้ยมันต้องเป็นระบบที่เข้าถึงได้เพื่อให้สหกรณ์ซัสโกในในในประเทศนะครับสามารถที่จะเข้ามาใช้ตรงนี้ได้ครับ Because each primary cooperative is licensed individually, so we need to ensure that we're able to manage those individual cooperatives because they are individual entities fully licensed by the government. เพราะว่าสหกรณ์แต่ละที่ก็เป็นสหกรณ์ที่ได้รับใบอนุญาตจากทางรัฐบาลนะครับก็เพราะฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องทำเรื่องตรงนี้ครับ When now we speak of API-driven integration, it's like access a programming interface. How is that interface? Will you be able to interface with other third parties? Do we need to have a one-size-fits-all, or we can have one system, then we get already finished products, we connect with those products. Also, we are able to tap into new innovation through our product. Do we need to change system when a new innovation comes in or regulatory framework plugs into our system? Do we need to change the system, or our system is it flexible, allowing those plug-ins from even regulators, from central banks, from any other third party that is licensed or that is there to enhance our service as well? คุณฟานาพูดถึงเรื่องของ API นะครับเพราะว่าระบบที่จะเอามาเนี่ยมันต้องเป็นระบบที่ไม่อาจจะเป็น one size fits all ในตอนนี้อาจจะใช่ก็คือเป็นระบบที่เอามาแล้วรองรับได้ทุกอย่างแต่ในขณะเดียวกันระบบเนี้จะต้องเป็นระบบที่ยืดหยุ่นพอที่จะรองรับการเชื่อมต่อจากระบบหลายๆ ระบบที่จะเกิดขึ้นในอนาคตหลังจากนี้ได้ด้วยนะครับนี่จึงเป็นสิ่งที่เขาเอามาพิจารณาในการคัดเลือกระบบที่จะมาทำ core banking ของเอสวาตินีครับ For us as an Apex, because we are more like also a regulator to our affiliates, so it helps us to collect data to see how they run their operations. So it gives us a step ahead to advise them where there is a need. So through integrations, we felt like we have a good product for that. เพราะในฐานะที่เราเป็นผู้หน่วยงานกำกับดูแลสหกรณ์ของเอสวาตินีด้วยเพราะฉะนั้นในการที่เรามีเรื่องของ API เข้ามาเนี่ยมันทำให้เราสามารถที่จะเชื่อมต่อกับข้อมูลของสหกรณ์เพื่อตรวจสอบและสามารถแนะนำสหกรณ์ในการดำเนินธุรกิจได้ครับ And when it comes to security now, let's say we have achieved the 3 points. Now let's speak of security. Are we not, because we are in the digital space, there's a lot that is happening in the digital space. So we had to take note of the security now. ครับต่อไปก็เป็นเรื่องของความปลอดภัยนะครับที่จะต้องทำให้ระบบเนี้มีความเข้มแข็งเพราะว่าเอ่ออาจจะเกิดการทำธุรกรรมที่ไม่ได้รับอนุญาตเกิดขึ้นได้ด้วยครับ So then we decided to say, let's see how is the security mechanism, how it's going to be protective, how it's going to enable us to have control, and how it's going to able to have kind of monitors. Let's see the penetration test reports if they are showing that is it a quality system that has reached all the standards of security. เราจะต้องรู้ว่าระบบที่จะมาทำเป็น core banking ของเราเนี่ยเป็นระบบที่มีสามารถกำหนดความปลอดภัยได้ขนาดไหนกำหนดการเข้าถึงได้ขนาดไหนรวมไปถึงอาจจะต้องมีการทำ penetration test ก็คือการทดสอบการเจาะระบบด้วยเพื่อให้มั่นใจว่าระบบเนี่ยจะไม่ถูกนำไปใช้ด้วยวิธีการที่ไม่ได้รับอนุญาตครับ Yeah, because security is 3/4 of the system. So if we've got 3/4 in terms of security when selecting a system, it means now you know what you are doing. You'll achieve what you desire because security can collapse all the innovation that is in your mind. เนื่องจากระบบที่เอามาเนี่ยมันไม่ใช่ระบบเดียวมันเป็นระบบเป็นชุดและระบบเป็นชุดแต่ละระบบมันก็ต้องมีเรื่องของความปลอดภัยเข้ามาเกี่ยวข้องเพราะถ้าเรื่องของความปลอดภัยมันไม่ผ่านหรือความปลอดภัยล้มเหลวเมื่อไหร่เนี่ยระบบทั้งหมดก็จะล่มตามไปด้วยแล้วจุดประสงค์ในการเอาระบบมาใช้ก็ก็พังไปด้วยครับ And security, in terms of security, we need to understand that if a system costs $100,
it means that system, it should be 10 times $100 in terms of the security layer that we have to invest in. ซึ่งถ้าเกิดว่าระบบความปลอดภัยเนี่ยมีปัญหาขึ้นมาเนี่ยมันจะส่งผลกระทบได้อย่างมากเป็นหลายเท่าเลยนะครับเพราะเนื่องจากว่าระบบนี้มันเป็นระบบที่ใช้กันโดยทั่วไปของในกระบวนการสหกรณ์ของเอสวาตินีนะครับ Then if the core banking comes with strong security, it doesn't mean that we fully rely on the vendor. We still need to build our own security layer. We using the same, our own standards of security as well, following our own standards, so that we ensure that now we build another second layer on top of the strong layer that the core banking comes with as well. แล้วเราจะต้องพิจารณาด้วยว่าบริษัทที่จะมาทำ core banking กับเราเนี่ยเป็นบริษัทที่มีเรื่อง security ในระดับหนึ่งอยู่แล้วในขณะเดียวกันเราก็ต้องพิจารณามาตรการรักษาความปลอดภัยของเราเองด้วยนะครับ Yes. So in terms of selection, for us, we had this strong key point because we did a case study to come up with these points. Where we need to start is the case study of that particular region, so that at least you can come up with what exactly you'll be looking at when the regulatory framework, also how the primary cooperatives operate, and how now you want to solve their problems in terms of technology, and where you think you wish to see the circles be in the future. โดยตัวบริษัทที่จะนำเสนอเทคโนโลยี core banking เนี่ยครับเขาจะต้องมีการมาศึกษาลักษณะการทำงานของกระบวนการสหกรณ์ของเอสวาตินีด้วยเพื่อให้มีความเข้าใจปัญหาที่เกิดขึ้นในสหกรณ์ในปัจจุบันแล้ววิธีการที่เขาอยากแก้ไขจนไปถึงสิ่งที่เขาต้องการจะเห็นหรือจุดประสงค์ของการแก้ไขผลลัพธ์ที่จะได้จากการแก้ไขสิ่งนี้ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตครับ Yes. So after saying that, let me also speak maybe of the things that most people want to hear about systems, because people was talking about the selection criteria, which is a background process. ต่อไปก็เพราะว่าตามที่ได้รับการบรรยายสรุปมาก็คือเดี๋ยวหลังจากนี้จะมีการพูดถึงเรื่องลักษณะของระบบนะครับ Yeah, most people they want to know about access. Is it accessible in terms of interface? For us, it's accessible anywhere. We build some plugins to help our members be able to access it. It has automatic updates. It has low cost infrastructure because it's running on AWS. It's a secure environment hosting with enterprise level of security protocols and data protection. ครับคุณฟานาได้อธิบายถึงข้อดีในการเลือกใช้ระบบที่เป็นคลาวด์นะครับก็คืออย่างแรกเลยก็คือมันสามารถเข้าถึงได้จากทุกที่โดยไม่ว่าจะเป็นเข้าถึงโดยคนหรือเข้าถึงโดยระบบคนคุยกับระบบหรือระบบคุยกับระบบนะครับในขณะเดียวกันการอัปเดตเนี่ยมันก็เป็นการอัปเดตที่เกิดขึ้นโดยอัตโนมัติเพราะว่าหลายๆอย่างก็เป็นส่วนของผู้ให้บริการคลาวด์เป็นคนดำเนินการให้นะครับแล้วก็คุณฟานาได้พูดถึงเรื่องของความปลอดภัยของระบบตัวระบบเองเนี่ยเป็นระบบที่ฝากการให้บริการอยู่กับ AWS ก็คือเทคโนโลยีที่อาจารย์เบสได้พูดไปเมื่อเช้าก็คือตัว AWS Amazon Web Service นะครับก็เป็นเทคโนโลยีที่มีความปลอดภัยและในขณะเดียวกันเนี่ยการเลือกใช้เทคโนโลยีแบบนี้ก็มีค่าบำรุงรักษาต่ำเพราะว่าในส่วนนี้ Cloud Provider เป็นคนดำเนินการให้ครับ Yeah, so which means others can, I would say some will see different benefits in the cloud, but for us, I think these are the key benefits that we have experienced through the cloud banking system. ครับคือจริงๆแล้วก็อย่างที่ได้กล่าวเรื่องผลดีไปเมื่อสักครู่แล้วจริงๆแล้วการที่ทางสหกรณ์จะ deploy ระบบเองคือจะตั้งระบบเองก็มีข้อดีหรือการใช้คลาวด์ก็มีข้อดีซึ่งเมื่อพิจารณาแล้วก็เลยออกมาเป็นลักษณะนี้ครับ Then we also have some challenges that I have to present so that at least I'm not saying all the good things. I also need to share the kind of challenges that we also face as we implement such good products. ครับซึ่งในขั้นตอนการนำระบบ core banking มาใช้เนี่ยก็มีความท้าทายเหมือนกันเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะให้คุณฟานาจะได้อธิบายให้ฟังว่ามีความท้าทายอะไรบ้างนะครับ One of the challenges that is number one, that is why we are having this conference is the change resistance.
สิ่งแรกที่เป็นปัญหาใหญ่เลยที่นำมาสู่การการนำระบบนี้มาใช้เลยก็คือความความไม่ยอมเปลี่ยนแปลงนะครับก็คือความต่อต้านการเปลี่ยนแปลงเนาะเขาใช้คำว่า change resistant นะครับ we shouldn't be having this meeting most because we find that people we have to gather them so that they can now adopt things because if it's hard for people to adopt things. That's what I want to say. ก็คือเพราะว่าคนเนี่ยก็จะมีความลังเลที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองในการที่จะเปลี่ยนวิธีการใช้ระบบไปเป็นระบบใหม่อย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการบริหารจัดการการเปลี่ยนแปลงที่ละเอียดครับ So we have to use proper change management strategies that are suitable for that particular group or that particular sector, so that at least we are able to ensure that they adopt the new technology. ครับเพราะฉะนั้นในการกระบวนการเปลี่ยนแปลงเนี้ยมันก็จะไม่ใช่การเปลี่ยนแปลงทางเดียวแต่จะต้องรับข้อมูลป้อนกลับจากทางผู้ที่จะใช้งานระบบเนี้ยด้วยครับ Apart from the staff members, you also find that even the regulators are so stressed when we are changing systems because they are also concerned about if things will play out clean because they still need to monitor what we are doing every day. Then now we bring a new system. We're also giving them a challenge to learn how now we function because we've brought a new way of doing things in the market. ครับซึ่งอีกอย่างหนึ่งก็คือหลาย ๆ ที่อะครับตัวสหกรณ์หลาย ๆ สหกรณ์มีวิธีการทำธุรกิจเป็นของตัวเองอยู่แล้วในตลาดที่ทำงานอยู่ในปัจจุบันเนี่ยแล้วการนำระบบใหม่เข้ามาเนี่ยเขาต้องมีการปรับตัวเราก็ต้องออกแบบมาเพื่อรองรับการปรับตัวตัวนี้ของเขาครับ And another challenge that we faced, there was limited ICT capacity within cooperatives. There is the skill gap. You'll find that some circles, they don't even have the IT personnel. So that will mean even to use just simple soft skills, you'll find that we have to start there training them before you get to use the system itself. ปัญหาหนึ่งที่เอสวาตินีเจอก็คือเรื่องของความรู้ความสามารถของเจ้าหน้าที่สหกรณ์ที่มีจำกัด อันนี้ขออนุญาตเสริมว่าเหมือนเราเด็กเลย นะครับก็คือก็คือเจ้าหน้าที่สหกรณ์เนี่ยครับเขาบางคนเขายังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าเขาจะใช้คอมพิวเตอร์ยังไง เพราะฉะนั้นนี่เป็นสิ่งจำเป็นที่ทางเอสโกเนี่ยจะต้องจัดการอบรมเพื่อนำคนเหล่านี้ให้มาใช้ระบบให้เป็นให้ได้ก่อนถึงจะนำการเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเข้ามาสู่ตัวเขาได้นะครับ And also data migration issues because you'll find that important files are not kept in a way that is convertible. You'll find that we need to put some little bit effort to ensure that we are able to convert or to digitize those kind of records so that we be able to transition into a core banking system. เพราะว่าสหกรณ์หลาย ๆ ที่ยังใช้ระบบวิธีการบันทึกบัญชีแบบโบราณอยู่ก็คืออาจจะทำด้วยกระดาษ มันจะต้องมีความพยายามบางส่วนใช้ความพยายามอย่างมากในการที่จะนำข้อมูลจากเรคคอร์ดที่เป็นกระดาษนะครับเข้ามาสู่เรคคอร์ดที่เป็นระบบคอมพิวเตอร์ให้ถูกต้องครบถ้วนครับ Also, we have connectivity problems because we are living in a third world country. Still, issues of internet are a problem. So you find that we needed to have some kind of schemes that will enable us to bargain in the markets in order to get a proper internet connectivity. เนื่องจากว่าการเชื่อมต่อในอินเทอร์เน็ตในพื้นที่ของเอสวาตินีหลาย ๆ พื้นที่ก็ไม่ได้ดีนะครับเพราะฉะนั้นทางเอสโกจึงต้องคิดเผื่อในเรื่องนี้ด้วยอาจจะต้องมีการทำสัญญาต่อรองในเรื่องของผู้บริให้บริการอินเทอร์เน็ตเพื่อให้บริการส่วนนี้กับสหกรณ์เพื่อให้สหกรณ์สามารถใช้ระบบพวกนี้ได้ครับ But I would say at the moment we are always connected. I think 95% of the time we are live in the system throughout the year. ครับเพราะตอนนี้เนี่ยอินเทอร์เน็ตก็ของที่นั่นก็ไม่ได้เชื่อมต่อได้ตลอดเวลานะครับ And then now let's get to digital transformation benefits. I'll run fast on this one. ต่อไปจะพูดถึงเรื่องผลประโยชน์ที่ได้จากการทำดิจิทัลทรานส์ฟอร์เมชันนะครับซึ่งรอบนี้คุณฟานาจะขอไปเร็วหน่อยครับ
So once now we are digital as a cooperative or as a regulator, whatever. Once everyone now it's on e-government as well, because even our government is moving digitally, it means now we are able to reduce the manual workload. ครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางเอสวาตินีก็ได้ตัวรัฐบาลของเอสวาตินีก็ตัวเองก็เริ่มพัฒนาขึ้นมาเพื่อเป็น e-government แล้วนะครับเพราะฉะนั้นส่วนนี้ก็จะเริ่มมีการนำมาใช้แล้วก็จะเริ่มได้ประโยชน์กันครับ And we also have resource optimization, which now we have improved productivity and we have reduced operational cost. So we have reduced this thing of overtime now. แล้วก็อีกประโยชน์หนึ่งที่จะได้จากการทำ Digital Transformation ก็คือมีการใช้ทรัพยากรให้คุ้มค่าให้เกิดประโยชน์ก็จะทำให้เจ้าหน้าที่สามารถทำงานได้ดีขึ้นเพิ่มเข้าใจกับภาษาไทยก็ใช้คำว่าผลิตภาพเนาะ productivity อะครับตัวนี้ก็จะเพิ่มขึ้นครับ And our staff is only focusing on servicing the members now. แล้วก็เจ้าหน้าที่ของเอสเอสโกเนี่ยก็ได้ประโยชน์จากตรงนี้เหมือนกันครับ And we have also real-time reporting, which is also a plus to regulators because we have integration in South Africa, our neighboring country, which is directly connected to our core banking. The Reserve Bank, which is the central bank of South Africa, is able to monitor all the transaction deposits and withdrawal on real-time basis. แล้วก็การที่เราทำ Digital Transformation เนี่ยมันทำให้สามารถที่จะออกรายงานจากข้อมูลได้ตามเวลาจริงซึ่งมันเป็นผลดีโดยเฉพาะเมื่อสหกรณ์ของทางนี้ครับได้มีการเชื่อมโยงข้อมูลแล้วข้อมูลชุดนี้ก็จะถูกเชื่อมโยงกับข้อมูลของธนาคารของทางแอฟริกาด้วยเพราะฉะนั้นทางธนาคารกลางของแอฟริกาก็จะมีชุดข้อมูลที่สามารถนำมาวิเคราะห์และพัฒนาต่อยอดได้ครับ So it makes decisions quicker and smart because they are able to see what we are doing before we start reporting as well. ครับมันทำให้การตัดสินใจออกนโยบายต่างๆของภาครัฐรวมไปถึงตัว SSCO เองเนี่ยมีประสิทธิภาพมากขึ้นเพราะได้เห็นข้อมูลจริงก่อนการตัดสินใจครับ Also, we've reduced certain errors because we've the human hands. We've reduced the human errors because there's less that people are doing on the system. The system is able to interact with the members directly. แล้วก็การที่ทำ Digital Transformation ก็มีความจำเป็นเพราะทุกวันนี้ประชากรก็ที่จะมาทำงานตัวนี้ได้ก็ลดลงแล้วก็บางส่วนก็เป็นสตรีด้วยครับ which improves the accuracy now in the system, which helps us to have a database that is we can trust. ครับและในเมื่อสถานการณ์เรื่องแรงงานคนเป็นแบบนี้การมีระบบการที่ผ่านการทำ transformation มาเป็นดิจิตอลแล้วมันจะทำให้ข้อมูลผิดพลาดน้อยลงครับ In terms of fraud detection, because it's part of internal audit and external audit, I felt like let me put up that slide. ตอนนี้เดี๋ยวจะพูดถึงเรื่องของการลดการทุจริตนะครับ So it's easy now to see to enforce the approval workflows and transaction limits, preventing unauthorized activities through systematic safeguards. คือการมีระบบที่เป็น Digital Transformation มาแล้วเนี่ยมันจะช่วยให้เกิดการควบคุมที่เป็นอัตโนมัติและเกิดขึ้นจากในระบบซึ่งอย่างเช่นการควบคุมการอนุมัติการทำรายการหรือการจำกัดความถี่ในการทำรายการเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดการกระทำที่ไม่ได้รับอนุญาตเพื่อทำให้การกระทำดังกล่าวไม่สะดวกครับ And also in terms of audit trail, we are able to see transaction histories and we are able to investigate if there are suspicious activities. ครับแล้วเมื่อพูดถึงการร่องรอยการสอบบัญชีนะครับเราก็จะเห็นว่าการมีระบบแบบนี้มันช่วยให้เราเห็นประวัติการทำรายการแบบสมบูรณ์โดยจะมีข้อมูลรายละเอียดของผู้ใช้ติดมาด้วย เพื่อที่จะรู้ได้เลยว่าใครทำรายการนี้เมื่อไหร่ยังไงความรับผิดชอบอยู่ที่ใครครับ So which gives us that kind of in terms of accountability, it helps us in terms of any case that can come up. We're able to report and to present our side and also to present what has happened in the system.
แล้วมันช่วยให้ผู้ที่จะกระทำการทุจริตเนี่ยเมื่อเขาตระหนักรู้ได้ว่าตัวระบบเองมีระบบมอนิเตอร์อยู่เขาจะเกิดความยับยั้งชั่งใจที่จะไม่ดำเนินการนะครับแล้วก็ครับ And also there's real-time monitoring, because in terms of monitoring, we need to have some sort of AI activities that we are able to have monitors so that at least we are able to immediately see if we get some instant alerts if there are unusual behaviors. ครับคือแล้วก็การมีระบบติดตามแบบเรียลไทม์เนี่ยโดยความช่วยเหลือของ AI แล้วมันทำให้เราสามารถที่จะรู้ได้ว่าเกิดการทำธุรกรรมที่ผิดปกติขึ้นเมื่อไหร่ยังไงนะครับก่อนที่เงินทุนพวกนี้จะออกจากระบบไปได้ครับ At the same time, we have access restriction that we think is also helps in terms of fraud detection, because we are able to configure all the roles of the people who are accessing the system. Either it's an auditor, statutory audit, they have their own access. If there's a forensic audit, they have their own access. If it is now the regulator, they have their own access. Now it's also the institution structure, the supervisory, if internal audit is their own access as well. So we're able now to ensure that every permission is well defined. ครับโดยการแล้วก็สิ่งหนึ่งที่มากับการทำดิจิทัลทรานส์โอมชันในแง่ของการลดการทุจริตนะครับคือมีการควบคุมการเข้าถึงระบบโดยการกำหนดการให้สิทธิ์ตามบทบาทการทำงานของเจ้าหน้าที่และก็ให้สิทธิ์แบบน้อยที่สุดมันทำให้การทำงานเนี่ยได้รับการควบคุมและในขณะเดียวกันเนี่ยตัวเจ้าหน้าที่ที่เกี่ยวข้องเนี่ยอย่างผู้สอบบัญชีก็จะสามารถรับรู้ถึงการกระทำงานพวกนี้ได้ตลอดเวลาครับ Yes, so it helps us to reduce the fraud issues. ครับมันนำไปสู่การลดโอกาสในการทุจริตด้วยครับ So I think we are getting that in the core banking system, there's a lot that we have to look at. ต่อไปจะเป็นเรื่องของการปฏิบัติตามข้อกฎหมายนะครับ So I felt like also putting the part of regulatory compliance because it's part of licensing of these institutions, so they have to comply. เพราะว่าในฐานะที่เป็นหน่วยงานที่ได้รับอนุญาตภายใต้กฎหมายเพราะฉะนั้นก็สหกรณ์ก็ต้องปฏิบัติงานใต้กฎหมายเช่นกัน So if they need to comply, we have to ensure on our side we have FSRA, which is Financial Services Regulatory Authority, where all these cooperatives are reporting. There are standardized templates of reporting. เพราะว่าเนื่องจากการที่เราจะต้องควบคุมการปฏิบัติตามกฎหมายอะไรพวกนี้ครับเพราะฉะนั้นรูปแบบรายงานที่จะต้องมีการรายงานผลเข้ามาเนี่ยอย่างหน่วยงานควบคุมกลางของเขาเลยครับจะต้องเป็นรูปแบบที่เป็นมาตรฐานเดียวกันทั้งระบบครับ Also, there's audit capabilities. The regulators, they should be able to do their own audits as well. ครับซึ่งเรื่องนี้มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อผู้สอบบัญชีด้วยเหมือนกันครับ And there's also real-time data. Regulators have gained access real-time on the systems that we're using. ครับแล้วก็จะมีประโยชน์ในแง่ของการเข้าถึงข้อมูลแบบตามเวลาจริงด้วยเพราะว่าการมีข้อมูลที่เป็นมาตรฐานก็จะช่วยให้การเข้าถึงข้อมูลไม่ใช่เรื่องยากครับ And also we have met their own data security standards on their own side. ครับแล้วการแลกเปลี่ยนข้อมูลผ่านระบบ Core Banking เนี่ยก็จะมีประโยชน์เรื่องความปลอดภัยของข้อมูลด้วยเพราะว่าเป็นความปลอดภัยที่ได้มาตรฐานครับ Yes. Then I'll talk about the last part, which is integration capabilities, because like I've said, those are it's part of the key features that we look at when we're selecting the system. ต่อไปคุณฟานาจะพูดถึงเรื่องของความสามารถในการเชื่อมโยงระบบนะครับเพราะนี่คือสิ่งสำคัญที่เขาตัดสินใจจะใช้ระบบ Core Banking ครับ So I think one will highlight the few that we have managed to work on. หลังจากนี้ตอนนี้คุณฟาน่าจะยกตัวอย่างระบบที่เขาสามารถนำมาเชื่อมโยงได้ในขณะนี้นะครับ So we have managed to have MTN, which is the MTN group. We have managed to do integration, a direct integration, which is a 360 degree. I call it a 360 degree integration. ซึ่งระบบแรกที่คุณฟานาพูดถึงก็คือระบบตัว MTN ตัว
mobile money. Am I correct? MTN Uh, mobile money. yeah, and when we speak of the 360-degree, we are speaking to say members are able to transact, to purchase, they're able to receive, they're able also to do any transfer. The integration is more like if we are having our own applications, it's more like you don't need the other Yes. application, because you can also move funds without any problem. Alright, let me translate เอ่อคือในทางยุโรปในทางแอฟริกาเนี่ยจะมีแอปพลิเคชันตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Mobile Money แอปพลิเคชันตัวนี้เป็นแอปพลิเคชันกลางที่ตัวเขาเองอ่ะไม่ได้ยุ่งกับใครไม่ได้เกี่ยวกับใครแต่ตัวเขาเองเป็นแอปพลิเคชันเอกชนที่สามารถที่จะเชื่อมโยงกับระบบธนาคารของที่ต่างๆได้เพื่อให้ผู้ใช้งานเนี่ยสามารถดำเนินการฝากถอนหรือทำธุรกรรมต่างๆเพราะฉะนั้นตัวตัวสหกรณ์เองหรือตัว SSCO เองอ่ะไม่จำเป็นที่ต้องมีแอปพลิเคชัน ที่เป็นแอปพลิเคชันของเขาเองเขาสามารถที่จะเชื่อมโยงโดยใช้แอปพลิเคชันโมโมตัวนี้ในการฝากถอนเงินกับสหกรณ์ได้เลยครับ But also living in a third world country, we felt like there are those rural areas. We felt like let's start with the USSD banking, which is a short code, which only requires even those phones that are not smartphones, they're able to access that application. แต่มันก็จะมีข้อเสียว่าในพื้นที่ที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตหรือพื้นที่ที่ได้รับการพัฒนาน้อยนะครับก็อาจจะไม่ได้มีผู้ที่ใช้สมาร์ทโฟนก็จะเป็นข้อจำกัด Because being in the third world state doesn't mean that there are no other opportunities that we can take advantage of. เพราะถ้าไม่อย่างนั้นแล้วถ้าเราจะเลือกตัวนี้ตัวเดียวโดยไม่ไปเชื่อมโยงกับระบบอื่นถ้าเกิดว่าเรามีแค่โมโมก็คนที่ไม่มีแอปคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนก็จะไม่มีโอกาสทำรายการได้เลยครับ It means for us, there's a lot that we can do for our own nation. จากนั้นก็เลยกลายเป็นไอเดียที่จะดูว่าเราจะทำอะไรเพื่อช่วยเหลือคนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนได้บ้าง So we're able now to bring those in rural areas into those real-time transactions into speed through this USSD application. ส่วนคนที่เข้าถึงแอปพลิเคชันเนี่ยก็จะสามารถที่จะทำธุรกรรมผ่านตัวแอปพลิเคชันได้อย่างรวดเร็วครับ This one, it has a large volumes daily. We are processing large transactions daily. And I think it's one of the major success that we have experienced ever since we have transformed our sector. แต่อย่างไรก็ตามนะครับตัวแอปโมโมเนี่ยก็เป็นแอปที่มีการใช้งานเพื่อทำธุรกรรมเนี่ยเป็นจำนวนมากเขาก็ถือว่าเป็นความสำเร็จของเขาในการที่นำไอ้ระบบ core banking เนี่ยเชื่อมกับโมโมได้ครับ And also we have introduced this one as a new baby, the WhatsApp banking. ก็แล้วในขณะเดียวกันเนี่ยคุณฟานาได้พูดถึงการทำธุรกรรมผ่านทาง WhatsApp ด้วยครับ So it helps because you accessing USSD might require airtime, but this one, for those that are living in town, they're able now to use their own WhatsApp to engage with their own accounts. ก็ทำให้ผู้ที่นอกเหนือจากการใช้แอปโมโมเนี่ยผู้ที่ไม่มีแอปโมโมแต่มี WhatsApp ใช้ในการสนทนาก็สามารถที่จะใช้ WhatsApp ในการทำธุรกรรมได้เช่นกัน And the security around the WhatsApp, it's quite strong as well, because WhatsApp, what we need to understand is the issue of PIN, how you confirm if it's the person using some OTPs, which will expire. So at least we have managed to have a strong security layer around the WhatsApp. That's why it has delayed, because we wanted to ensure that in terms of security, we are up to standard before we launch it. ถึงแม้จะบอกว่าทำธุรกรรมผ่าน WhatsApp ได้ก็จริงซึ่งหลายๆท่านอาจจะคิดว่าไม่มีความปลอดภัยนะครับแต่ว่าตัว WhatsApp เองเนี่ยการทำธุรกรรมผ่าน WhatsApp ก็จะมีมาตรการที่อาจจะมีการใส่พินก็คือตัวรหัสผ่านนะครับแล้วก็อาจจะใส่ตัว one time password OTP ที่ได้จาก SMS เนี่ยมาทำให้ระบบชุดนี้มีความปลอดภัยนะครับ And also we have real-time transaction alerts, which comes with emails and SMS, which also helps to inform members if there's activity that is happening on his or her account. แล้วนอกจากการใช้ SMS เพื่อส่งรหัส OTP แล้วเนี่ย SMS ก็จะยังใช้เพื่อส่งข้อมูลการทำธุรกรรมในแต่ละครั้งด้วยนะครับ
So it means we have a multiple access points through these integrations. I think now we can test and see the power of integrations. Why we look at for we took serious the issue of integrations. ครับและเนื่องจากการทำดิจิทัลทรานส์โอมชันนะครับการนำ core banking มาใช้เนี่ยมันทำให้เนื่องด้วยความสามารถของการเชื่อมต่อเนี่ยมันทำให้เกิดโอกาสในการเข้าถึงหรือรูปแบบในการใช้งานที่หลากหลายนะครับอย่างที่เขายกตัวอย่างเนี่ยก็อย่างโมโมก็ได้แล้วก็ทำธุรกรรมผ่าน USSD เคยกดรหัสไหมครับเมื่อก่อนอันนี้ขออนุญาตเสริมครับเคยกดรหัสไหมไอ้รหัสผ่านไอ้ที่มันกดดอกจันโน่นนี่นั่นเพื่อทำธุรกรรมอันนี้ก็ใช้ทำฝากถอนเงินได้นะครับรวมมาถึงการทำธุรกรรมผ่าน WhatsApp ผ่านช่องทางอื่นมันทำให้โอกาสในการทำธุรกรรมในหลากหลายครับ And we have also integrated with banks. We are able to do EFT transactions. We are able to also do ATM deposits because we have expanded it's more like a spoil for choice, the way we do things. แล้วก็ด้วยโอกาสพวกนี้มันทำให้เขาสามารถที่จะฝากถอนเงินเข้ากับธนาคารปกติของเขาได้ด้วยครับ In short, in terms of, it's more like we have enabled 24/7 access to financial services, which is also part of the financial inclusion exercise that we fully agree with the global community, also with our own government vision. การมีช่องทางที่หลากหลายนี่ครับมันทำให้ผู้ใช้งานสะดวกขึ้นครับ Also, we have enabled remote access. People now, they don't need to travel because COVID has taught us that we should be ready all the time to encourage people to work from home, not to be together. And also working from home, it also reduces these movements, which is we are having this global warming crisis, which we think we can play a role in reducing emissions. ครับและเนื่องจากความสะดวกที่มากขึ้นเนี่ยมันช่วยในตอนที่มันมีเหตุการณ์โควิดเมื่อช่วงปี 2020อะมันช่วยให้ผู้คนเนี่ยสามารถที่จะทำธุรกรรมจากที่บ้านได้ ซึ่งมันมันก็ยิ่งเป็นเหตุผลที่ดีที่เป็นการรณรงค์ให้คนเนี่ยอยู่บ้านทำงาน work from home ครับ Yeah, like this gentleman who's a farmer like me is able to work from home, which has reduced the travel cost as well. ครับก็คุณฟานาได้กล่าวซ้ำในเรื่องที่ผมได้บอกไปเรื่อง work from home อะครับ So, and another thing in terms of integrations, where we also have what we call when we speak of real time, it means even the operations at work, we are doing daily closures. The system, yesterday, people were having pen and paper. They have to get some time to capture into those old systems, the legacy systems. But now they have to work on real time. It means the information that I'm inputting at the moment is also sitting in the core banking system. Whatever they do, it's more their diaries, the core banking system now. They don't have to record things on the side or on paper. ครับแล้วก็การที่มีการเชื่อมโยงระบบแบบนี้มันทำให้เกิดความเปลี่ยนแปลงในแง่ของการตรวจสอบบัญชีเช่นกันนะครับเพราะว่าเนื่องจากว่าเมื่อก่อนเนี่ยการทำธุรกรรมมันก็จะอยู่ที่คอมพิวเตอร์ของใครของมันนะครับแต่ว่าในปัจจุบันเนี่ยพอระบบมันเชื่อมโยงกันหมดแล้วการเชื่อมโยงมันเป็นการเชื่อมโยงผ่านหลายๆแอปผ่าน API มาทำให้ข้อมูลมาอยู่ที่ศูนย์กลางผู้สอบบัญชีก็มีโอกาสที่จะตรวจสอบได้ง่ายขึ้นครับ Hence, I put up these slides about real-time audit logs so that in terms of regulatory part, in terms of auditing, we also get to understand that we are able to track activities, fraud prevention, evidence-based reviews, and also governance visibility. และในขณะเดียวกันเนี่ยมันก็เป็นการทำให้ผู้ที่จะกระทำการทุจริตเนี่ยได้เห็นด้วยว่าผู้สอบบัญชีมีความสามารถที่จะตรวจติดตามการทำทุจริตเนี่ยได้แบบตามเวลาจริงครับ This part slides is more like it's additional information. I've already touched on this one when we're speaking of compliance regulatory to say it's just the way to say we are able to have real data access, standardized templates, reduce manual work, and we have enhanced oversight now.
การมีรายงานอัตโนมัตินะครับก็จะ I know I will try to yeah we got 5 minutes left okay so I will try to be quick เอ่อก็จะมีเรื่องของการรายงานข้อมูลตามเวลาจริงนะครับด้วยเนื่องจากว่าการมีรูปแบบการรายงานผลที่เป็นมาตรฐานมันทำให้ลดกระบวนการทำงานที่เป็นการทำงานด้วยมือลงได้ แล้วก็มันช่วยทำให้ผู้สอบบัญชีเนี่ยมีโอกาสได้เห็นภาพรวมที่ชัดเจนมากขึ้นครับ I think for now, can I end here for today? Also, thanks for listening to me as we engage on this topic. ครับก็แล้วเรามาถึงจุดช่วงสุดท้ายของการบรรยายนะครับก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาร่วมรับฟังนะครับก็เอ่อ looks like we have 5 minutes left may I take questions from our audiences Oh, okay, I'll appreciate that. Let me also take note of that. alright มีใครมีคำถามไหมครับครับถ้ามีคำถามมีในแชทนะครับสักครู่ครับครับอืม Now we have a question for you, Mr. Fana. As in Thailand, we have many kinds of cooperatives, and I believe in Eswatini have that kind of diverse type, so many type of cooperatives. So yes. And our audience would like to know if the digital transformation to the core banking system has been transformed for all kind of cooperatives or just only for saving and credit cooperatives. I think on that question, I think it has largely served the savings and credit because there are financial cooperatives. Also, the other agricultural cooperatives, we find that they are saving their money with the financial cooperatives, which also gives them the benefit to keep their money in a safe way. Yeah. So all the cooperatives, depending on it, with us, we can onboard a circle from 10 members, even a circle with 100,000 members. So there's no restriction in terms of ไป the กด circle. กับทั้งสหกรณ์การเกษตรรวมไปถึงสหกรณ์ออมทรัพย์ด้วยนะครับแต่พอดีเมื่อสักครู่นี้จับใจความไม่ทันจริงๆครับcould you please repeat the first part again I didn't quite catch it there was some diversion Okay, I was saying the financial cooperatives they have largely benefit because even the other cooperatives that are not financial cooperatives, they are also saving their money with the financial cooperatives. อ๋อก็คือสหกรณ์ที่เป็นสหกรณ์ออมทรัพย์กับสหกรณ์เครดิตนะครับจะได้ประโยชน์เยอะที่สุดนะครับแล้วก็ประโยชน์นี้สามารถส่งต่อไปยังผู้ที่เป็นสมาชิกได้ครับ Hence, all the financial cooperatives that we have, depending on their size, we onboard everyone who's willing to get the support from the Apex. เพราะเนื่องจากว่าสหกรณ์เนี่ยมีหลายขนาดมีสมาชิกไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นเราจะไม่สามารถที่จะฟอร์สทุกสหกรณ์ให้ใช้ระบบนี้ได้ครับ I think I've answered that question. Yeah I think that is all for now because I think we have a time limit I will tell my audience to write another questions in the written form and then may I send it to you later I will respond to their questions. If you can send them down, either both in your languages, I'll also try to use digital translators, but I'll also put it in English. yeah thank you very much ก็เดี๋ยวตรงนี้ก็คือจะจบการบรรยายส่วนนี้แล้วนะครับก็จะต้องครับเดี๋ยวหลังจากนี้คงต้องถอดนะเพราะตอนนี้มันหมดเวลาแล้วครับเวลาหมดแล้วครับก็โอเคMr. Fanat thank you very much for your speech thank you very much Yeah, welcome. Thank you. thank you ขอบคุณครับครับแล้วก็หน้าที่ในฐานะผู้แปลภาษาของผมก็น่าจะจบตรงนี้นะครับแล้วก็ขออภัยด้วยถ้าผมแปลไม่ครบถ้วนหรือแปลไม่ถูกต้องหรือยังไงนะครับก็จะรับไว้พิจารณาในโอกาสถัดไปขอบคุณมากครับ Okay, thanks.